Vasina AstraZeneca hamutuk dozes 24.000 ba etapa dahuluk to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili, segunda semana ne'e, ho aviaun Maiindo Airlines. Etapa dahuluk vasina AstraZeneca ne'e apoiu husi fasilidade COVAX no kooperasaun entre Organizasaun Mundiál Saúde, Inisiativa Globál ka Gavi no UNICEF. Ministra Saúde Odete Freitas Belo hateten, mezmu Timor-Leste la rejista kazu mate ba COVID-19, maibé governu nafatin ho esforsu antisipa, nune'e labele mosu kazu mortál ho vasina AstraZeneca ne'ebé daudaun ne'e to'o ona iha Timor-Leste. Governante ne'e mós husu komunidade hotu tenke koopera ho servisu saúde sira, nune'e bele hetan vasina kontra COVID-19. Atu hatudu katak vasina ida-ne'e seguru, vasina ida-ne'e kualidade, no mós vasina ne'e iha ninia efikásia ne'e di'ak, i ita hili vasina ne'ebé mak di'ak ba iha ita-nia rain. Ita la hili buat ne'ebé aat ba iha ita-nia rain. Ho ida-ne'e ha'u hanoin katak iha ami-nia komunikasaun, Diretora Jerál Protesaun Saúde, ami-nia na'in-tak ne'e ami hotu ko'alia, membrus governu sira, ami hotu ko'alia kona-ba vasina ida-ne'e ninia vantajen ba ita. Entaun, ho prezensa vasina ida-ne'e, ha'u hanoin ita hotu-hotu presiza atu aprende nafatin, tau iha konsiénsia katak atu labele moras todan, atu labele uba ICU, atu labele uza ventilator, mai ita simu vasina atu moras ne'e labele todan ba ita bainhira kuandu vírus ne'e afeta ba ita. Diretora Jerál Prestasaun Servisu Saúde Ministériu Saúde, Odete Veigas, informa, vasina AstraZeneca pursentu 20 ne'e sei halo vasinasaun dahuluk ba pesoál servisu liña frente sira, hanesan profisionál saúde, PNTL, F-FDTL, bombeirus, protesaun sivíl, servisu aeroportu, pesoál média no pesoál liña frente sira seluk. Odete esplika, mezmu Timor-Leste seidauk iha laboratóriu espesífiku atu halo teste ba vasina ne'e, maibé pré-kualifikasaun husi OMS hatudu vasina AstraZeneca tuir duni estandarizasaun saúde mundiál nian. Ne'e vasina mai mós, la'ós vasina de'it mak mai, maibé vasina ba labarik sira mós mai hotu, ne'e ka, ita mós aproveita, iha mós test kit ba iha COVID nian. Entaun, ida-ne'e bele fó mós biban ba kolega vijilánsia sira atu nafatin halo teste swab ba ita-nia estudante sira ne'ebé mak hakarak atu ba munisípiu. Ita sei organiza para hasai swab atu nune'e sira bele fila ba sira-nia rain. Planu ne'ebé maka ekipa sira halo, ohin lokraik sei prepara aban halo distribuisaun ba iha Dili. Dili ne'e signifika katak sentru saúde haat, inklui Ataúro, inklui mós Metinaro. Dia 7 ita halo lansamentu iha Dili, dia 7 mós sei halo distribuisaun ba iha munisípiu sira. Atu nune'e munisípiu sira dia 8 ita sei hahú hotu halo vasina, ne'e ka? Tuir informasaun husi OMS no COVAX katak vasina AstraZeneca 260.000 resin ba faze daruak nian sei to'o iha Dili, iha meadu fulan Maiu no Jullu tinan ne'e, no tuir estimasaun ne'ebé iha, Timor-Leste presiza kuantidade vasina refere ho dozes hamutuk 263.000. Tuir planu lansamentu dahuluk ba vasina AstraZeneca ne'e sei hala'o iha loron 7 fulan ne'e ba ema 20 ne'ebé konfirmadu ona iha lista Ministériu Saúde nian hafoin distribui ba munisípiu sira. Carlinhos dos Santos, Aniceto Leite, GMN.